Esto es para los locos, los inadaptados, los rebeldes, los alborotadores, aquellos que no encajan, los que vean las cosas diferente, para los que no les gustan las reglas y no respetan el status quo. ¿Los puedes citar? ¿No estar de acuerdo con ellos? ¿Glorificarlos o insultarlos? Pero lo único que no puedes hacer es ignorarlos, porque cambian las cosas. Empujan a la raza humana hacia